تنێزانا ez mecburê to ya. Nameyê to seyê mêxî vîrê Xwedê tepşena. Hêdî hêdî pîlbenê çimê to. Tinêzana ez mecburê to ya. Zerreyê xwe bi to germin kena. Tinêzana ez mecburê to ya. Vilekî payîz rê hederênî no şaristan û Estanbola verîna. Hewr lete benê tarî de çilayê kûçeyî takewena nişkara. Serkûyê rayîran de boyiya varanî esta. Ez mecburê to ya titiyadê niya. Hezkerdiş kamê wextan de ters û rezîlkîyo însan rencan keweno serê yew meğrebî de xelfetî ra. Esaretê fekê xîncer de cûyîkerdiş destanê ya şikneno kamê wextan de weş dişeya. Çend heban heyatanî vejena cûyîya xwe ra. Kam wext de kam berî piroda se ez tenyayî peyniya berî de golgola xinzîrî kena. Yew gramofona miskîn cenena Fatîh de wextan û verînan ra yew êne cenena. Vin dera serê kûçî de bêqullikî guşdarî bikase. Torê yew azmîn û zal û newe biyara se. Destanê midê ferekyenî hewt be hewtî se bikerî. Çi qey tepşî sera şêrî. Ez mecburê to ya titiyadê niya. Belêka hezîran de miyanê kohoyan de yew gedaya. Ax to nêzanî kesek zî to nêzana. Çimanê toyê bêvengan ra yew şîlep nasalêna. Belêka Yeşilköy de wenena tiyare nika. Seraser şil biya ti recefyenê mûyê to. Belêka kora ti şikiyaya miyanê telaş da ti. Yew vayo xirab beno ano horê to. Çi wextî yew cûyîkerdiş bi fikriya se. No sifreyê vergan de hayê zî zor. Bêşerm feqet destanê xwe zî ma nêheremne. Çi wextî yew cûyîkerdiş bi fikriya se. Ez vana hiş bi û bi nameyê to dest pêkena. Behrê toyê monikî zerreyê midir leqyenê. Nê tewrêna nêbena. Tinêzana ez mecburê to ya. Tewrêna nêbena ez mecburê to ya.